Helo pawb, enw i yw Griff Gwych a dwi'n ôl efo fideo arall o Minecraft. Os da chi'n cofio episod dwytha, be nath fi oedd fi gael... Ydy'r buwch na neu i ladd y buwch yna? Oce, oedd yna chydig bach yn weird i ddechrau off. Ia, ond anyway, tro dwytha, os da chi'n cofio, nath fi gael, beth gofyn na? Pethau fi'n barod i fynd i'r end ac oedd fi ffeindio allan dwi'n rili'n barod eto achos o fi wedi cael ei ladd yn rhywbeth di glitcho allan efo spawn point fi. Ac yn y diwedd nathon ni enchantio pethau ni gyd. Ac ia, oedden ni basically just yn neud i hynna'n yn barod i'r end, ond ie na, dwi'n meddwl bod ni'n agos i fynd. Ella na i ddechrau fynd episod nesaf, dwi ddim yn siŵr, ond ie, oce, so gada fi just rhoi bob dim yn ôl mewn chest. Na i gadw'r sword ma yma, ond na i roed potions fi nôl. Oce, so na i jecio os di nether warts fi di tyfu wan. Mae hyn i gyd di tyfu wan. Na, dwi'n meddwl na i adael o tan wan, cos dwi'n gweld pwynt i dynnu nhw eto. Oce. So, wel, dwi'n meddwl bod yr anifeiliaid mae gyd i stopio gael party wan. So, dwi eisiau mynd i gael nhw allan yma o'r ffordd. Oce. Osa, beth sy'n fi'n gallu gwneud heddiw ydi, so ni'n gallu mynd i'r end, ghast tier, achos dwi'n meddwl bod dwi wedi clywed bod ghast tiers yn rhoi potion ma i chdi, sydd eitha dda, ond eto dwi'n mynd... Oh no, ci fi. Dos di nôl i'r... Aros di fan ta. Dwi'n gwybod pam na ti ddilyn fi. Oce. Ni'n gwybod i ghast wan. Mae'n ghast fan'na. O, so wedi dod â bow fi. Oce, ti'n gwybod dwi'n mynd i nôl bow fi. Na fi wedi nôl y bow oedd... yr un oedd... oedd o fatha bron a torri. A na i mond dod â chydig o... Na i mond dod â chydig o arrows. Cos fi eisiau cadw'r arrows. Tan dwi'n mynd i'r end, oce. Lle mae bow fi wan? Oce, mae bow rubbish fi yma a na i ddod â 4 arrow. Gobeithio bod gen fi chydig i sbario. Oce, na i jympio fewn i'r nether rwan i lladd y ghast na. I gael y ghast tier. Lle mae'r ghast na wan? Ond fi fethu. Yes. Di ghast tier di dod on. Oh no, dwi'n gael ghast tier. Oh, oce. No, chydig bach yn stupid on. O, gen i mond un arrow. Dwi'n meddwl bod yn gallu gael ghast tier. Ghast arall. O, oce. A wedi gweld ghast tier 5 munud o fan yma. Ddim yn gwybod lladd o'r ffordd yn ffasiwn. Oce, ti dyma wan. Oh no. Wait. Pam ydw i yma?
Dwi'n mynd i wastio mwy aros. I fynd i'r nether on, dwi'n meddwl bod fi'n mynd i ddechrau taithfi'r end o'n. Iawn. So, na i ddechrau wan trwy gael armor fi i gyd ag Eye of Enders fi gyd i fi gael. Dwi'n mynd i adael tu fi wan. Gynta dwi'n mynd i gofreid heini fe yma i gyd, achos dwi'n mynd i clirio allan inventory fi. Heb law mae'r arrow yma, achos dwi eisiau'r arrow. So be'n i'n neud, neu hein, neu blocks, achos dwi definitely eisiau blocks pan dwi'n y nether i hun. Eisiau sword a bow fi, eisiau arrows fi, a just pickaxe fi. Gan fi setio hyn allan. Neu hwn yn fama, a neu bow fi wrth mor sword fi, neu arrows fi'n fama, neu pick fi'n fama, neu Eye of Ender fi'n fama. Place all. Place all. Place all. Place all, place all. A wedyn eich bydd gen I fi lle i fi roed 43 copl ag 13 netherrack. Ni'n barod wan. Pa ffordd? I ddechrau bo'r ffordd yma. Lle mae ci fi? Uh-oh. Dwi'n meddwl fi wedi gadael ci fi yna. Mae hyn yn problem. Whoops. Lle mae ci fi? Ydy yma? Uh-oh. Dwi'n meddwl fi wedi colli ci fi. Oh no. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd i gofio mynd heb cwn fi ta. Oh god. So ffordd yma. Pa ffordd? Ffordd yma, Dwi'n mynd i fynd ffordd yma. So, dwi'n gwybod y ffordd, chos tro dwytha wrth fi fynd. Da ni gofio hedio mewn jungle. Squid. Dwi'n bob trwy'n meddwl bod squid sy'n edrych yn ffynnu. Squid na ddim marw. Be am i ddweud fi? Ddweud. Ink sac. Cool. Dwi'n jumpio fyny o'r dŵr yma nhw'n. So, dwi wedi cyrraedd i'r island bach yma. So, car ymlaen trwy yma. Pa ffordd fan? Ffordd na. Eich bod yr end portal yn rola gwahanol, chos dwi'n methu gweld jungle yn lle. Lle mynd fynd o'n? Caes y ffordd yma. Ach, mae'n gymryd ages. Lawr ffordd yma. Jump. Ma. Wedi landio yma.
Jeg kan mynd o. Kan mynd o trwy yma. Ie, dwi'n methu gweld jungle yn eich. Eich ar ôl mynd trwy yma bydd ni'n gweld jungle. Dwi'n cael mynd trwy yma. Eich na bod ni wedi cyrraedd eto, ond dim ots. O, so wedi cyrraedd hwnna fan de. So ffordd ma. Okay. Yeah, okay, ffordd ma. Just dilyn yr eye of enders. Ffordd ma. Hop, skip, na hop, skip a jump. So fyny fama. Okay. Rhaid fi fynd fyny fama neu hedio chydig bach. Dwi'n mynd i gofio iwsio chydig o cobl fi. O, Kiwi! Be? Be ti'n neud yma? Oh, cool. Di dilyn fi. Di o ddim di marw. Yay! Come on. Lle mae'r ci efo magical powers. O, fama lle mae'r jungle. Oce, fama. Oh, se fi di disgyn lawr hwnna, se fi di marw'n siwr rhan. Ac hefyd dwi'n... dwi wedi dod â potions fi. Oce, mynd am problem. Dwi'n meddwl da ni'n mynd i gofyn neud heb potions fi felly. Neu gleimio'r fain ma. O, dwi'n gallu jumpio yma. Neis Kiwi ddilyn. O, mae Kiwi na fi teleportio. Jyst go mynd i'ch ben y coed mae gyd. Pa ffordd hwn? Ffordd ma, iawn. Uh-oh. Oce, iawn, so ffordd ma. Oce, dwi'n newid ffordd hyn. I fama. Oce, dwi'n mynd ffordd iawn. Oce, so dwi'n hedio mewn desert.
A fi'n meddwl bod fi gallu sprintio. Dwi'n bed dwi'n ceri am cwyno hwnna. Ffordd yma. Mae'n gymryd hir. Sgwyd hwnna. Ok, so dwi'n cael ymlaen ffordd yma i'r normal biome. Dyna beth dwi'n gael o bod e. O, mae'r skeleton yna. Let's go on it. Ok. Wait. Lle? Ww. Dwi wedi cyrraedd. O, mae rhywle am yma. So lawr yma, ia. Lawr yma. So dwi'n mynd i digio lawr. So da ni wedi cyrraedd i fod y portal. So car ymlaen reit lawr. Wait. Do, da ni wedi cyrraedd yma. Cracked stone bricks. Dal i mynd lawr. Da ni yma. Yes. Okay. Yeah. Car ymlaen lawr, oce. Os dwi'n dweud. Dal i mynd lawr. Oce. Dal i mynd lawr, iawn. Nes i mynd i'n bloc, ti'n siarad. Dal i mynd lawr eto. Dwi'n siŵr os dwi'n mynd â fi'r ffordd iawn. O, bedrock. Ok, nath hwn mynd â fi'r lle rong. Pillario fyny'r top hwn. Cyfyn yma mas. Oedd hwnna'n ffordd rong, dwi'n gwybod hynna. So mi'n gorfod bod rhywle am yma. Iawn.
Sorry hwnna lawr. Ca. Ma' hwnna weird. Ca. So dwi'n gwybod bod yr end portal gorfod bod yn rhywle moment. Lle sa fo? Ie gorfod bod yn fama'n rhywle, cos os ti'n cael ymlaen mynd lawr, bych ti'n mynd i'r mineshaft, a mae hwn wedi cael ei dorri. Yn ofnadwy anyway. Hwn yn puzzling on. Key video. So, dwi'n meddwl tro nesaf wan, chos da ni wedi ffeindio fama hyn. Dwi'n meddwl episod nesaf sy'n ni chi explorio fama i chwilio amdano fo. So, enw fi o Griff Gwych a